Sesuai judul, aku akan modding keyboard dengan tema EVA 01. Tanpa basa-basi lebih panjang, langsung aja kita build. Untuk base keyboardnya, aku menggunakan Vortex VX5 Pro yang belum lama ini aku review. Aku sudah melepas keycap serta switchnya, jadi kita tinggal bongkar sisanya. Di sini aku hanya mengambil PCB-nya saja karena hanya itu yang dibutuhkan dari VX5 Pro ini. Untuk case-nya aku menggunakan sandwich acrylic case yang aku custom dari CWD. Aku beli case ini di harga 310.000 untuk warna neon green. Sudah termasuk acrylic plate juga. Nah, case-nya ini kita bongkar dulu. Kalau udah, kita pasang case foam. Lalu pasang PCB-nya. Setelah itu pasang foam plate dan plate-nya. Aku hanya menggunakan satu lembar platform karena kalau dipasang dua switch-nya nggak bisa dipasang. Terakhir kita satukan kembali case-nya. Tinggal dibaut dan selesai. Aku saranin banget kalian pakai platform dan case foam karena bakal kopong banget kalau nggak pakai. Stabilizernya jelas, aku akan menggunakan Lumia XMKID EVA 01. Kenapa aku pilih ini? Selain karena tidak butuh diklip dan sudah got wire, tentu saja karena stepnya ini cocok dengan tema keyboard yang aku buat. Stepnya ini aku loop menggunakan Krytox 205 Grade 0 untuk stem dan housing, serta Permatex untuk wirenya. Aku nggak melakukan holy mode karena di loop aja udah cukup. Kalau udah, kita pasang semua, lanjut ke switchnya. Aku memilih Akko CS Lavender Purple untuk switch pada bagian alpha dan number, Lumia EVA 01 untuk modifier, Durock EVA 01 pada spacebar, serta Sogoki TikTok Evangelion pada escape. Kenapa aku nggak pakai switch dengan tema EVA 01 semua? Jawabannya jelas, karena switch dengan tema EVA 01 mahal. Jadi aku pakai di modifiernya aja untuk memangkas budget. Toh akan ketutupan keycaps juga. Oh iya, semua switchnya sudah aku loop menggunakan 205 Grade 0 untuk stem serta housing dan 105 untuk bagian springnya. Terakhir keycapsnya, aku menggunakan Akko EVA 01 ASA. Ini adalah salah satu keycaps terbaik di harganya. Dengan 600 ribuan kalian bisa dapetin packaging yang bener-bener bagus. Keycaps yang lengkap banget sampai 158 key. PBT double shotnya juga mantep dan rapi banget. Sayang aja legendnya kurang berasa EVA 01 nya gitu. Karena setahu aku kebanyakan keycaps dari Akko ini legendnya sama. Cuma beda di colorway-nya aja. Tapi ya udahlah, keycapsnya udah bagus banget di harganya. Nah, kalau udah dipasang semua, kita coba koneksikan ke PC. Dan langsung aja, ini dia Vortex VX5 Pro EVA 01. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran, bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.